phòng trong đẹp và cả to các nhóm đại ca này thì sẽ mà cả một đồng đội ca chung từ cùng tầm năng tập về nhá lục bình phí là người ca bị thành tiếp một miền ở vận miền kỳ nên một cô đại ông như vậy có chưa nhận chủ room nên không cần nhóm đại ca sẵn đại ca nó đặt thay nhỉ xong chấm riết lục vật thiên គ្រប់ភីគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកមេធាវីការពីក្តីអន្តរជាតិរបស់ក្រុមមេធាវីការពីក្តីអៀងសេរីគឺលោកមៃឃើលកាណាវ៉ាស់ដែលអវត្តមានដោយមិនមានមូលហេតុចំណែកជនជាប់ចោតអៀងសេរីមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួននៅខាងក្រោមសាលសវនាការជនជាប់ចោតអៀងសេរីតាមរយៈមេធាវីរបស់គាត់បានស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិ មានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះសម្រាប់រយៈពេលពេញមួយថ្ងៃនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់គាត់បានប្រគល់ដល់ក្លាមជីរួចហើយសូមអរគុណបាទអរគុណអង្គជម្រះបានទទួលពាក្យសុំរបស់ជនជាប់ចោតអៀងសេរីចុះថ្ងៃទី21ខែមិថុនាឆ្នាំ2012តាមរយៈមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់សូមលះបង់សិទ្ធិ ចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះដោយគាត់សូមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយតាមរយៈប្រព័ន្ធផ្ទុះសូមរៀបរៀងពីដំណើរការសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះដោយមានបញ្ហាសុខភាពមិនអាចអង្គុយតាមដានស្ដាប់នៅកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពដែលផ្ទាល់បានអនុសាសន៍របស់វិជ្ជបណ្ឌិតទទួលបន្ទុកពិនិត្យថែទាំសុខភាពព្យាបាលជំងឺចោតនៅមន្ទីរឃុំឃាំងបានផ្ដល់យោបល់ ថានៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះជនជាប់ចោតគួរតែត្រូវបានទទួលការអនុញ្ញាតឲ្យនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយដោយមូលហេតុលោកអ៊ីនទ្រីមានអាការៈហេវហត់ពិសេសនៅពេលឡើងចុះចំណើរនិងពុំមានលទ្ធភាពអង្គុយយូរបានអង្គជំរះយល់ឃើញថានៅពេលនេះជនជាប់ចោតអ៊ីនទ្រីបានសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះ ដែលផ្ទាល់តែគាត់អាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួន1ស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សន្ទុះនិងក៏អាចជម្រួលដល់ទំនាក់ទំនងការងាររវាងគាត់និងក្រុមមេធាវីការពាររបស់គាត់បានដែរអង្គខ្ញុំជំរះសម្រាប់យល់ព្រមតាមពាក្យសុំរបស់ជនរងគ្រោះអ៊ីនទ្រីដែលបានស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះឲ្យលោកអ៊ីនទ្រី នៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួន1ស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលដំណើរការសកម្មការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជួយចាប់ចោតអ៊ីនទ្រីអាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយសម្រាប់រយៈពេលធ្វើសកម្មការពេញមួយថ្ងៃនេះជាបន្តអញ្ញប្រេះសូមផ្ដល់វិទ្យការជូនទៅតំណាងសាប្រញ្ញាដើម្បី បន្តការតាំងសម្រេចដោយជាពុះសាស្រីសូមជឿនសាប្រញ្ញាសូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកលោកស្រីចៅក្រុមមេធាវីការពីក្តីហើយសូមជម្រាបសួរលោកសាស្រីឃីវនៅហើយសូមអរគុណដែលលោកបានជួយមកទៀតថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសូមកោតសរសើរដល់លោកបានធ្វើដំណើរឆ្ងាយមកតុលាការនេះ ហើយនឹងសូមអរគុណដែរដែលលោកបានជួយឲ្យតុលាការស្វែងរកការពិតអ្វីដែលខ្ញុំចង់ធ្វើបន្តទៅនេះគឺសួរលោកសំណួរសង្ខេបមួយឬពីរសំណួរខ្លីៗដែលសំណួរនោះតកតងទៅនឹងសម័យកាលមុនឆ្នាំ1975ដើម្បីបំភ្លឺនៅបញ្ហាមួយចំនួនដែលលោកបានឆ្លើយរួចហើយហើយនឹង បន្តមកទៀតនឹងសួរសំណួរមួយតកតងទៅអ្វីដែលលោកបានឃើញចាប់ពីឆ្នាំ1975ដល់79ពីដំបូងនោះគឺថាលោកបានមានស្រុកកំណើតនៅត្រពាំងធំតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេលោកសាស្រីពិតប្រាកដហើយនៅត្រពាំងធំមែន Thank you សាប្រញ្ញាសូមអរគុណដើម្បីឲ្យខ្ញុំយល់ច្បាស់ទៀតតើមានភាពខុសគ្នារវាងពាក្យថាត្រពាំងធំហើយនិងត្បូងឃ្មុំហើយនិងត្រពាំងធំជើងតើខុសគ្នាទេ
bà trực bèng thông thứ bốn nâng trực bèng thông trường ta khóc nè đôi mình đánh nhầm việc thằng đàn lấy chấp đàn này dễ ảnh bàn xong cua đàn lùng thiên được nhé xong bỏ còi thách xong cửa đông lùng thiên hai cơ xong là phê tốt chúng vô chúng nói khoa khát để nhầm phèn phèn để nhầm này dễ tới trở lòng vô sọc của phía prai prua lúc lắc đầm này mình sau cục cơ rõn viên ca kết tình hình nụ trở lên đâu mà đây mình sau cục cơ rõn này dễ tới ai trở lòng mất trở lòng cơ rõn hãy đối tế xong chúng vô chúng nói chẳng anh ấy cứ xong là phê châu hãy thả tới xong xua bây giờ xong nụ lúc mà đoàn tiết đầm bây ở chạm căn này chấp bạc. Sắp tới nhà bà được kiếm năng su sum lục prap khiom bớt sân chơi lục mình chụp ba sum nuôi bọc khiom khiom yul tha miên khung pi đại miên chư mua sơ điên khnì muối hào tha trập vàng thông thấp bùn hai muối tiết cái hào tha trập vàng thông chừng bà chỉ khung pi nưng ta khung từ pi nưng khnông khung muối na đại chỉ sọc cầm na được bọc lục nọ xong chuẩn bị lâu không được bằng thông với cả lực nhóm cao lắm ta mùi gì hao chẳng được bằng thông ta mùi gì tại bao một cơ hội mà bài chỉ bí miền khả năng cầu với ông ta xóm rồi càng đợt nó bị chạy đợt chạy chỉ bí chẳng được tới chỉ được bằng thông khang thông được bằng thông khang chương mình bằng thông bốn bằng thông chương đi cứ tức hàng bốn tức hàng chương tập ngày đấy khung tầm nào được bật nhóm nó không được bằng thông hàng bốn chết nó càng lệch quá tập bằng thông thông chuyên sa phê nhà xâm ọ khốn hello sạ xây hỏi xâm nua mùi tiết tệ tôn tên nâng xâm mại cao nô ta tầm mọc miền sọc cầm nát nơi khăn ông khum khăn ông khum nở đài ní rứ có sọc cầm nát khót nâu cơ lại nạp xì bạc sọc cầm nát khót nâu khăn ông khum rồi bèng thông sọc ngay bèng thông khăn thông bốn đài mẹ được bàn thông hàng chương đi sắp đi nhà xâm ọ khốn lần này khi em nâng chôl tờ khám mục tiết bà cứ xua lôc ông bì khai mê xa cho năm bọn bồn môn rồi chất sắp rắm hay nâng xua mần to bì xùm nùa sân mênh đã sắp đi nhà chiết xua lúc ban chùm riêp thờ lạc ca thà Prasong đã thật là không khai trở cao rồi mọc bị phân hồn bình nó trâu bàn kê kê dục tâu đạc lại muối rồi có nì môn mọc quạt muối cứ nửa chân năm nửa khai mê xa chân năm bọn bộ rồi chất sập bàm ta lúc nửa chăm chú mọc quạt nông thế bà quạt nó hào quạt ông rồi cả về lúc nhóm nấu buộc phê thì bà bị chết đá chưa bị khổ nặng lâu lại nô ai mò chụp chung khnề nô quát ông rơ ca nưng sáp trị nhà nơi chia pi sếch khim chắp arom tha ta nơ pil na đà lục lục chơng tơ wat nô ta lục tơ đọl wat nô nơ thngai ti 17 khai mê sa chnam 1175 rư co tơ mun thngai nưng rư co krai thngai nưng ba nhóm tàu môn vì môn máu nhóm nấu quát và vẹn thông hai bàn từ nấu ăn là cà là bê từ nấu ăn cà mà thích là bê là
chọc thằng kriêm có miền lúc mà chụp chung nếu nó vọt bằng là cả nhằm trong môn sắp thế nhà xâm ọc con hãy đợi với bàn chìa lúc bàn chạy chanh phì vọt rực vàng thông nó không khung nếu tôi vọt ông rực cả hãy đấy bàn chìa nếu muốn tự tì nó cả lòng cả lúc đã thua cái bạp hà ông cá tùm râu ở đây nấu vọt ông rực cả anh mình chạm chua lấy nạn để bạp đang gần nồng niềm ông cá đang bị mình chạm đấy và lòng tôi chết xe rất khá nam này sau nửa tam ở đây đại khiêm yul chấm lại rồi bảo lộ nâng cơ thể bờ khiêm yul khó cải khiêm phong cứ môn chín năm còn một đời chết sắp làm khai mới xá bờ song một vì vì vật mùi chấm nuôn cứ trở bàn kề pháp oai từ vật ong rục cả tán chân mềm được thì trong cái pháp nhưng mình bàn đằng đấy là sẽ chuộc kia nó vót ông là cả na pháp cái này nát khi mình bàn đằng đấy bên pháp sẽ chuộc kia sự nu mối tiết đại tệ toàn thân ưng về đại lục thọ đoạt vật ông rực cả nô ta lục mình chạm than ở na trên đẹp phàm ở tự ti phần ta cả nô lục trâu tệ tâu vật ông rực cả bờ sầm rải tham mình tâu cứ tham mình tâu nước ban đại được ti mà mình ban kết đo cái này anh đang đi về một lòng tên nó cứ bị giặt cướp chùm hiền và thà ở chỗ đó cái việc chọn thơ rồi mà ai xong chùm riêng thay em tình tự tiết cho của mọi các bạn chùa trở lên tăng vì khi nhóm nâu khu mê anh ca chùm kìa mô bà màn lơi bà màn ra nó chạy chắc gọi chá nó bạp thá ở đám đàm cô còn thời trẻ thời đăng vi ai dương cửa rút tam cha tam tôm nó dương sâu quá tàu cò đi bà cái ơi tàu việt nam nó tàu nâng thân đâu đầm bảy rốt xong gì đời chẳng lẽ còn nâng ai mình đâu phải pin nó cái thằng bị môn mỏ đền miền co là giúp nông dốc nông thi nâng xong thật là chơi cả xong luôn thấy chưa và là bị chặt tôm nâng xong luôn sắp thế nhà nẹt đờ pháp lục ở từ vật ông rực cả nô tam đờ lục chấm ta krom nẹt đờ pháp lục ở từ vật ông rực cả nô ta phụ nâng thân nâng nông robot sa thiên nạ rót khăm ái rực co nâng nông krom khang chol na khang bạ đi vật khăm ái cơ hòm khang cho là na mai có hòm cả bộ nã xì ông ca nã xì sắp về nhà xem ở côn elonic chăm chiu từ đó phần này mới tiết đài về bị thằng ngày cứ thằng ngày thì đọc phần pi khai mê xa hành to từ một tiết hai tha ta ระยะពេលประมาณให้มีประสงค์ประมาณองค์ដែលមក
cần đã khơi môi chuộc chung nghĩa lúc ăn na để lọt score nghĩa có xua sốc sốc nghĩa bàn chọc thì kia mấy năm nghĩa vì gì sợ bài thằng cầm mặt ha phần màn nó mình bàn gì kết cù và nhóm cầu men trên nẹp của vật xác cầu men trên nẹp do cài đây để tránh mình bàn đăng đi Thank you. Saprinya, sum okun, sum lok mineral, tuk chet kun ai ku prap kim away the lok chiba, away the lok munchiba, man. Ta lok skol te net na chin net net benchun, prasong tung oni oi mok wat angraka. Ta prasong tung on nuk ka nuk ka lúc mình chăn tẹ thăm màu được luôn ánh được ông ánh rồi có nẹ nàng cái bị chùn màu và nhà hàng có ở bàn đăng đó là rước đó là cô lên đây kiểu thẹp ở tới chuộc cái này anh ông nên là dê thằng ca ai mà chuộc chung cái này cái lệnh nắng ông nên chênh một bộ cô lên chênh một ông ca Saprinya, sum okun. Hai bun top bi prachum chum kia nơi wat ong ra rui hai ta mien hai ka rui ko pan ha wai kaat lang bun to ta tiet. Rau viet chum tam nơi cha sa ka bot viet tham na ha ta sak. Nhóm có địa trạng thật khá bọn cứ sạch trạng nó không nông phê nâng chú mùi nâng lúc mà chúm luôn chờ là nãy phần bàn bán chăm chúm luôn thăm phần màn đi gần thật chờ là không có gom đây Thank you Sạp rí nhà xâm ọc khôn nó phê đà lúc miên xa tha lúc bàn riêp chăm lia trạng thật khá bọn ta ta miên ở vây chì gà ta chùm rùnh thà trâu ta lia chạ sạc hạ bọt rùi gà trâu ta sạc nâng. Gà ta với đôi khi nhóm bị chạy khẳng đơn thà bị chạy thà gồm ôi chơi chạy gồm ôi chơi đấng gồm ôi rừng rực trứng kì chăm nòm khả nía đam đam cô tự bàn thì đầy sọc để thế ăn bạch kết hợp ấy về ngày đấy bởi lưu thả ở sắc cứ nông để sắc là hoàng đầu bàn kết đầu với hợp cô lấy về anh đi Thank you Sạp riêng nhà xong ở con phải chia xong nuôi bọc như mình bác bắt tay lúc bàn trả lời hỏi ta lúc nơi chạm tế nẹt ná chia nẹt này nóm rồi có prap thả oi lia chả sức khá bọt nô rốt chmô một quân mình khơi đi mình chạm bế và nà lưu thả cần lưu thả ong ca và nà bế lưu chả ra nà nâng dương thả bà hè lên dịch bà hè lên cho bố mình thư chlô khung chlô ấy nâng đơ prap nâng mình ọt miền chênh chì cả nạ khung cả nạ khép nạ sốc ấy một tòa lê bộ slow khum độc nên nó cứ một pram anh nó cứ mình spa đến phần bài hay là chăng thả ông ca ơi sâm nụ đầm bay cầm ao miên cả sáng sái nó phải đại lục như vậy thả chlop khum nưng ta luk chong sam dau puok khmae krohom rư ko krom khana knong pe lu kư puok angka nak sei nang hai puok khang angka nak sei nang hai po chop sangkriem puok peing chenh mok krao hai
chênh bị krong mô kra hơi. Để giám miên là phụ năng mà giang đi. Xong nụ nâu phêl ní, ta mà vậy được xem dùl châm lời rồi bỏ lô bàn trầm trâu nốt cư thả lô bàn chìa bà xong bà hai chìa đập rằm chân nằm đập rằm bà xa khói bị đập rằm chân nằm ta lô dùl đôi mặt đây dùl có miên ở rộm đôi mặt đây để thả kì oi sật bị buồn bẹp ní nô. Nhóm mình cần đã đọc pram đi, mà phê pram. Tăng khăn ông anh này cùng bà răng mò. Chẳng hà muối mò. Mà lọc chết sắp pram. Tại sao đấy mày đánh đo cho ra đấy. Thò về nơi khăn ông Phật Thà Sá Ná nó bị chạy rước cho râu hai. Mạch đình to cho ra đi. Vì mình chưa ra thật lạc nông chất đi. Bà sân chỉ miên lúc nó có nâu chỉ mua anh kia đó. Và nó ăn hiên lúc. Có ăn hiên nâu đâu. Bà phim nó sốc lập hiếp bà ăn đây. Hà dũ sai phi hơi. Nên xong chỉ liệt với khay được vào này. You said to us. ສາພິຍາລູກບານຈຸມຮຽບຕະລາການຂ້າງດາມຖ້າມີປະສົງຈະຊຣານແດລຮອບທັງລູກພ້ອງຄືຖ້າຖືກບານລີຈະສິກຂາບັດໃນວັດອັງກະຣະກາຊົບບາມີປະສົງມັນປ້ອມລີຈະສິກຂາບັດມັນຈູປັນຫາໄວ້ແດ và bạn kết ở là ở đó thân bờ biết đi bạn ở sắc sắc ấy ở đầu rút luôn luôn anh của anh biến đó lại thấu kết cu về về anh hai là kia là anh chờ anh biết đi but Sapriya ta lục ban sân kết khuyên tha prasong xinh xinh tiết ta prasong nạc lạc đài mình prom sắc đài rửa tế đài tha chong mình to nâu chìa prasong to rửa tiết nô nông bêl chì muối khả nè nông mình khuyên ông nà muối bị khốc rửa xa mình đi ông nà muối tham mình prom đi nông bêl chì muối khả nè mà nâng cứ xong bị chạy tới khay. Xong nữa đâm bay ơi nhóm dù cho bác ta miền này tha bà sang từng ót nơi vật ông rực cả nó cứ trâu tè lìa chạ sức khả bọt tán chân mê rực tì trâu tè mình trâu tè có khi mình bán đăng cho bà đây phần là thả lưu ở thảo lìa chạ có nông nghe bình nhịp bình nhạp ẩm miên nó to vai chả nế ẩm miên đánh to lì chả nế bởi ta ở thứ ấy thì bình nhạp thương nó đâu nắng cứ xong chìm riêng. Just a couple. Xem nô, khi mình xem nô, bị bay thiết tẹt trong đường bờ thiên bản này, bản tai clay clay tê bản. Bản top bị lục lìa chạ sực hà bọt rụi móc. Ta mà vậy để lục bản đằng nô, ta miền bờ sông na ong na cùng nâu thế nửa khung đồng bản nô, rứa khung vật nô, rứa co bờ sông thằng ót để lục score lục bản đằng sau tê lìa chạ sực hà bọt thằng ót. Là xong bị kia đốt
vật nó cứ vật nà. Sát riêng nhà nước không chấm lại rồi bỏ lúc lúc bàn dây thả vật ổng rực cả hai lúc của bàn dây vật mối tiết nước không nước sống vật nước không sống rau cứ vật chạc chứa rung bàn sống bạch chạc cảm muốn chấm ba này dễ rồi đó vật chặt chồm bàn nó cả xu hôm ấy nó cứ ăn toàn làm gì đấy cứ cần phải chặt rồi đâm một còi mỡ nhắm một bàn ấy và nuôi thành đắng thả lúc đèn đầu sáng ôi tụi con nó vật chặt chồm nâng cái trên một bàn đây. Thank you. And did Sapriya ta lok thlop ban lư dai rư te avay avay dai tha kaet mien lang chompuh prasong dal neu wat phyak chrum no ba lư dai pan lư to to mo chngai hai po lok dai tau phyak chrum nang mien lok mo ang bu cha hai lok lập nộp bảy thứ mà khí miệng đốt ông hầu cha ông nô khang kỳ vong ở đây khi ông chú đăng thèm điện ứng mô còi bìa còi tại vì buồn phàm cho nam muốn đấy chú nạ số kỳ vong nạ số kỳ vong thá cái ôi sắc lúc mình prom sắc còn lúc thì chọn cò đăng đăng còi đăng tam thì dễ là thôi kỳ vùng đăng nông không pe nhất chuột nên là chỉ pe từ từ viên đăng còi thì đăng đăng còi sát quý nhà sum ọc khốn lâu nick nhom chồ thợ đào bất thiên bát mối tiên đã sơn mánh lục ban chim riệp sa pri nhà chia thà cõi pi ngày đọc rung pi khai mê sa bất chi chun nữ a prat bát put sa sna ban quan tai miên cầm rận ta lục a chim riệp thèm bàn thế thà ta ca prat bát sa sna cõi pi ngày thì đọc rung pi khai mê sa nưng cầm rận ai prat bát ban cầm rận na mình ban cầm rận na ban nắng cứ sầm tàu giống nấy cái trăng lúc cung đầu vật chặt chồm nắng ngay đã sống sau thứ bón được bờ kênh chẳng han nắng cầm rất phần nắng lâu sạch lúc chui qua cầm rất mới cho nó khi mình bàn tam bình đất về ngày kia đi và nên đầu miền đã sống được bờ kênh chẳng han đốt đây chấm hầm lúc đi trả thì khá bận ho để chuẩn bị cho mình cái sầm tàu thằng nắng. Sát phía nhà xâm ọc khốn khi ông đang ai thà dù nạc mọc hời phần tài lục đang đại rực tế thà tá dạc cao phần na đại thà chi chún nữ ai từ vọt chật chụp nâng ai bật kênh trình hành và xong bán nô mà đã cầm nót ở chú ba lo mình bán đi vẫn mới thông mình dù đi vì tay chê hay là mà chân ăn dù là pi chân nam bà lăng và bà hát dù mà bao pi chân nam đấy nàng phan xa màn xâm nụ hai tạm đẹp khi nhóm dù chậm lại một mùa rộng bọt lộp nó cứ mùa chân nam cỏi bị bê lộn mốt cứ lục xong tổng ốc cư trâu bàn sắc hai và chú chún mình hai tù bọt hà ràm bàn tê tao chấm lại ní trong trông chăng bên tế xong bà chạy xong nô mà đoàn thiện
សំណួរយកលោកបានជម្រាបជូនអង្គជូនអង្គជំនុំជម្រះថាការប្រតិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនាគឺប្រហែលជាមួយឆ្នាំក្រោយខែមេសាឆ្នាំ1975លោកសង្ឃនៅវត្តភ្ជិកជ្រុំទាំងអស់គឺត្រូវបានផ្សឹកខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺប្រហែលជាមួយឆ្នាំក្រោយខែមេសា1975 លោកសង្ឃទាំងអស់ត្រូវចាប់ផ្សឹកហើយប្រជាជនមិនអាចទៅវត្តអារាមបានទេតើអញ្ចឹងមែនទេ trong ní mà bị chạy ấy nghe giống như thờ và ở lô cái đằng sau qua thì ấy chết nó mới gì chồng lại nằng và tấu tấu đời xa miền lô ấy và tấu ở lô nằng miền tấu thứ bốn đó cái tấu mưa vọt nó mới gần đây thà lục ở hơi hay tấu nữa gần đây nó bị chân sầm hay bật làm mạnh mẽ xong bị chết thèm tiền thank you sum nu hokun lok sa sai khnyom mien sum nu pi bai tiet teak tong te nang prapot sasana keu bichea chun mon aich teu chup lok song ban te ប៉ុន្តែសំណួររបស់ខ្ញុំតើតើប្រជាជនអាចនឹងប្រតិបត្តិពុទ្ធសាសនានៅតាមផ្ទះសម្បែងរបស់គាត់បានទេ ត្រង់នេះគឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ នៅកាន់តាមពុទ្ធសាសនាដែរវាយ៉ាងម៉េច ខ្ញុំកាន់រហូតកាន់សិលរហូតតាំងពី tăng từ ngày chỗ buông một tuần sau ngày đi mình đè ập sờ đi bây giờ miền được uất phạm kê nữa thì mà lâu nó mà uất phạm bà bị muốn nó ở đây ngán bắn cái đằng đằng thầy dưỡng lâu can cái đằng ngán họ phật tăng mình khơi bây giờ lực quân và quân và thọ và sáng lực đặc nông chân ai sắp sắp miền na vô mà vô cả tòa lấy ở thì cứ càn ngạt càn ngạt càn chầm ho nó người mình khơi miền cái thời chầm ho đi ai mà càn ngạt cái khuôn thì ông nói càn ngạt anh miền chờ anh chết được biết càn ngạt sắp miền ngạt ngạt nó còn miền chờ anh đây cái đặt đằng cái này sum and last question on that sum no trong cõi từ lời bài nhà của Phật giáo sa sơn này hai đứa bảy ban chi lục trâu guru pratibat Phật giáo sa sơn nâng đòi skim ngắt bài nâng đòi ngắt ngắt bài này ăn nên hết ấy chả nên hết chưa của Phật giáo sa na chưa chấm nứa chưa chấm ba tháp bồ chi sa na đã tâm tháo sa na ai cái lòng lố ai bị phục lố căn bệnh chùa tâu sẽ còn lố ai cứ pi biên rọp rồi có ba lố sấm đại chưa na riệp trong crom chum nom prae prachai vi dak vi phiasa valai vi nakatha phiasa mo ji phiasa khmae pa som pi nei pa apatham mien kul chbap chbas lo mien lakana chbas lo ni hai dae men kwa na khoeng ke pi hai chue dae jeung rian sot chraen tiet ae nige khlai mo haet chue sum nu khnyom som banchak to le sum nu ne lang voi hay okun na chpo chamlai robos lok sum nu khnyom keu
ថាតើមានហេតុផលអ្វីដែលនាំឲ្យលោកមិនអាចគ្រប់ប្រតិបត្តិដោយចំហបានទេ Thank you. សំណួរសូមអរគុណនៅក្នុងស្រុករបស់លោកគឺស្រុកត្រាំកក់តើមានសហគមន៍ចាមរស់នៅទីនោះដែរឬទេមានមិនមានមិនច្បាស់ទេប៉ុន្តែតាមដែលដឹង ដែលមានចាមដំដែកខ្លះដែរ chạm đầm đầy ai miền khác mà ở đây chạm đầm đầy phần phum chạm ấy cứ thế ở đây âm miền phum chạm ấy ở đây hay những cây dốt còn mấy cây dốt thì lỗ ở chạm nắng đâu còn cây vượt vàng thông từ នៅឃើញតែប៉ុណ្ណឹងសូមជម្រាបខ្លីសំណួរលោកបានជម្រាបជូនតុលាការថាលោកសង្ឃត្រូវបានចាប់សឹកហើយពុទ្ធសាសនាមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យប្រតិបត្តិឬក៏មិនអាចប្រតិបត្តិដោយបើកចំហបានទេ តើចំពោះសាសនាអ៊ីស្លាមវិញតើជនជាតិចាមនេះអាចប្រតិបត្តិសាសនារបស់ខ្លួនបានទេ ខ្ញុំមិនបានដឹងទេ ដល់ចាមដល់អេកលិកខ្ញុំមិនដឹងទេ ដឹងជាផ្លូវការមែនទែនគឺមិនដឹង ហើយមួយទៀតលោកប្រើពាក្យថាចាប់សឹក អត់មានចាប់ទេ គេនឹងប្រាប់ឲ្យ Those chams Sumnu Purchichun Cham Dai Lok Ban Skol Rư Ko Ban Khoen No Khnong Om Long Pe Lu Ta Puok Kot Aich No Kruk Pratibat Sasana Robos Khluon Ban Te Som Lok Chomriep Ba San Na Chi Lok Ban Dang Ba Ban Dang Lok Chlai Tam Do Chot Mun Ban Dang Te trong điệp liệt đại khai. And before we leave this sumnu mun nang banchop sumnu te lơ panha sasana ni kư chamlai robos lok mun lok ban chlai tha mun mien ka bong khom rư ko tha chap bong khom oy lok song chap sak lok song lok te. Did you ចំពោះ លោក ផ្ទាល់ តើ ក្រោយ ពី លោក លាចាក់ សិក្ខាបទ ហើយ តើ លោក អាច ចង់ បួស ឡើង បើ លោក ចង់ បួស ឡើង វិញ តើ លោក អាច បួស ឡើង វិញ បាន ទេ
ពេលបីឆ្នាំហ្នឹងអានឹងមិនដល់ក្នុងបើទៀតហើយណាបើអត់វាមិនត្រូវចង់បួសនឹកចង់បួសផងវលាចាក់មកបានពីឆ្នាំដែលយុខ្សែ4ក៏មានគ្រួសារហើយចង់បួសចោលប្រពន្ធកូនឯទៀត ແລະបើក្នុងហ្នឹងມັນបាច់បើក៏បានដែរហើយក្នុងសភាពការប្រទេសណាហ្នឹងມັນបានគិតវែងឆ្ងាយទេប៉ុន្តែផ្ដាល់ខ្លួនវាចឹងបើការមិនទាន់វាចាក់ហ្នឹងវាចង់នៅតរទៅទៀតប៉ុន្តែដល់វាចាក់មកហើយវាជិលត្រឡប់ទៅឡើងព្រោះបួសយូរដែរហើយ Thank you. Sumno Akunlo. Persona chi yung hai trlop to dol ka thơ dam nao robos kot keu no knong khai mesa 1975 no pe lok lia cha sakhabot hai cha chen pi wat no tau ta lok thơ dam nao tau ti na Môn vong tàu trang mặt ai, phía xa hát a trang nhôm. Bà mặt ai nâu. And some low hai krai pel lu mok, lu mặt tàu nô chim mùi krum krua sa. Rồi còn lúc tôi thưa ca ở vậy mùi ta lúc tôi thưa vậy và tập đến lúc mất đôi nhóm sốc của việc xoay miền ca chư tràn bụng khôm bụng nên cái khôm đằng sốc ấy ôi cho nấu dù mới bệt ai dưng đăng tham mà ra nơi khla đăng tham về đây khla chuối, práp kê, mồ than về nấu, cái quát tập vàng cồn, nông khum tập vàng thông hàng chư, ត្រឡប់ទៅការរៀបរាប់របស់លោកដែលលោកបានរៀបរាប់ជូនសហប្រជាជាតិកាលពីម្សិលមិញអំពីប្រជាជនដែលបានជម្រាបពីភ្នំពេញនិងពីក្រុងតាកែវលោកបានជម្រាបថាប្រជាជនរាប់ពាន់នាក់ត្រូវបានជម្រាបឲ្យលោកឃើញប្រជាជននៅគ្រប់ទីកន្លែងតើលោកបានឃើញ សាសីបានឆ្លើយបែបនេះមិនមែនគឺគាត់និយាយដោយតទៅដោយរៀបរាប់អំពីការជម្លៀសប្រជាជននេះគឺជាឃ្លាដែលខ្ញុំបានដកស្រង់ពាក្យសម្ដីរបស់សាសីដោយផ្ទាល់តែម្ដងអញ្ចឹងមកខ្ញុំសួរគាត់តើគាត់បានឃើញដោយផ្ទាល់ឬក៏យ៉ាងណាហ្នឹង
Lục khiêu nấu, nhóm xong thoi cõi bệnh tạch. Nó biết được lục, nó chỉ lục xong cung nó vọt nó một đoàn thằng ngày đọc khai mê xa chất sắp rằm. Rứa có cõi bên lục chạy tranh bị vọt nó hời. Ta lục bàn khơi bị chí chân đại trâu bàn chung liệt tranh bị phụng bình rừng ta cao đại rực tế. Khơn tranh trang phì nhóm mình lắm, mình toàn sắc, mình toàn lìa cha. Và tranh mong muốn nhóm lìa cha. Này, nạc ra đè nó cứ là lìa cha ấy thì nó là khơn thiệt. Và nó bàn khơn vì muốn, muốn lìa cha thì khả vọng. You said to some no lok ban chamriep chun talaka tha ke khang phnai khum ning srok ke ban snao som oy lok snah nou pet mulathan ta lok dang tha neak na che neak totul khos trou totul krup krong te leuk pichachun dai ke chamlieh chanh pi krong takau ning phnom peing dai te men ban dang te vừa trơn pịa tha ông ca vì thế mình trình một câu là mùi đi cái nạn sốc khai miền là cái phần ấn trơn chùa tấu và pịa ông ca xem nô bìm sơn mình lộc ban chấm riệp chun tơ la cà tha bứt chì chun đại kê chấm liệt chì chán cứ ban thôi đầm náo tộc căn sọc cầm náo rồi bỏ bụng còn tam để lộc đấng ta ta miền ca này nom na ao bứt chì chun trâu để thôi đầm náo tộc căn tina nụ đại được tế cứ co ta bứt chì chun ai xem là chặt thôi đầm náo tộc tina có ban tam cô tam bầm nòng rồi bỏ còn ai cũng không phương làm nào nữa mình khơi mình lưu tham mấy mấy gì và là ngày cày mơ việc trong rằng mấy cái mấy ở từ nơi nào nó khi mình bàn tăng đăng lại từ tiệt thì và là về phương làm nào nó cứ tàu tam sẽ lấy tam từ lớn chất tam mạnh chất you did say sum no pi msal mình rok chamriep tha thnak phum ning khum ku ban totul pichit totul neak chpie khluon noh ku ruom tiang chloap phong da ta chloap no dal mo totul pichichun ning ku chi chloap dal oy lok song ning ku tha ở lúc xong tôi lia chát cả bót chia không đã có xây dựng kìa còn nếu khi mình bàn khơi cho lấy hình là lưu to kìa bố kìa chờ ơn ở miền trần năm múc trăm múc chạy cho đất hình lưu thả ổn cài lia chát cứ nông như hiệp trăm và nhập mà ở bàn đầu lấy được rô múc rô mọt là nền hương với là trên phố ổn cài thâu được với nhau. You said sum nu pim sal minh lok ban chomriep than lok ban khoeng sach nhiet robos lok kla da ka dal trou ban ke chomriep khluon dae lục bàn chuẩn bị than lục bàn để dễ tục can phụ cốt ông pi ca thôi đầm nào luôn
ta phụ con nó sạch nhiệt ở bọn lộp nó miền bàn là bà một lộp bình thế ta hãy đánh bàn chia phụ con trâu trả tranh bị tì cỏng sủa lớp là phụ thì hiền này vay cho con nắng vay là ná phép ở thời vay cho là ná phép ở thời nắng nè bình gì chẳng mà thời thời tranh được cao ở đời nâu đi. And where did Sumnu ta sạch nhiệt rồi bỏ lộn nó thua đầm nào tụ can tina đấy. Tao sọc cầm na nó bạc luôn nó tao đang thấm. Làm màu bình bình, làm màu bình kéo. And some new Karoi Pel Prejun for the Mna Tokan Sokomna Robo Bukon Ta Bukot Noben Toru no Chup Chum Krusa Dairo Kajana. Ta mà cởi mất khiếm ăn nấu nông sốc nông phùm thế bởi nà khiếm tao lên phùm mà đang khơi bọn phôn để tao bị cỏng tao thầm mấy nâng cái việc chấm phùm ở nấu rùm cái này chú mùi cái này You said Sumnu Pimsal Mình Lok Ban Chabriep Chun Sa Prenya Chiet Tha No Pel Khla No Pel Mui Nuk Kư Tha Sa Ko Trau Ban Ke Bong Kat La Ng Ta Sa Ko Teng Ni Ke Bong Kat La Ng Nuk Nong Bonda Phum Đại Lok Tớp Chabriep Bong Banh Mình Nuk Ko Giang Na Long phong chim mang gom sơn hạ gong. Ban a kim mang mang no room hạ gong khi dây vô chim chen bì phu mai. Ban a phi tập phu mật ong gong. Ban dung tay room clear sơn hạ gong. And did some new ta mean nana manet del mopi pum robot lok runo sako nirigo yanga ta which baby chunton oh runo sako nirigo mean that pum clappy pum robot lok runo sako ni day some look pitiat long tin. Certainly. Some no. Chicapada, you might be a bank, Kita, Loktamian, Kabakasa, Kota, Manamanak Mok, Pichichun, the Omokpi, Pumra Lok, Runokong Sako, Niriko, Pichichun, Klarun, Kalai, Saint, Diamond Runok Sako, and Ote. Poor Munti, poor Uncle Pip, poor Kusung Munti, and under my leg. Hẹp dây chốn nấu tràn tràn phốn cứ nấu tràn ra cò
xâm nụ ta bởi chứ chún thưa vấy nâu con ông xạ cò tiếng nỉ ta phụ cọt miền ca nghề thưa tế hay bảo miền nâng ta lục đăng thạc cọt thưa ca nghề vậy ta thưa nâng bảo miền thưa ấy phái chứ thưa thế thưa chung ca thầm mà ta nâng cần là thưa ruộng cái này giật đáy là ca nghề giật đáy rồi thì chân gì vết ấy thưa thấu thưa con tầm năm năm đó cặp con cái đây đây là thế cần tha ruộng đi lại cái này giờ ruộng cái này as far as you knew tam đại lục đấng ta bây giờ chun ai sầm ra chất đầy khuôn ai tham bên tổ rung nó còn ông xã co bàn thế đăng cả đăng nông sman phần về ăn bên khơi bên na gốc nâu cào hạ co và là buồn ti buồn xuống là nó nâu cào hay mình là anh mình hiền nâu và cái đấy miền con miền cấm miền mì miền mì phu miền mì cấm សំណួរចំពោះប្រធានទាំងអស់ហ្នឹងដែលទទួលខុសត្រូវលើឃុំតើលោកស្គាល់ថាតើអ្នកណាជាអ្នកតែងតាំងប្រធានឃុំទាំងអស់ហ្នឹង បាទក្នុងពេលនោះអត់មានចេញឈ្មោះថាមានដូចគឺកំណត់ថាអង្គការតែងតាំងអង្គការចាត់តាំង tàu đưa được chiếc cái lưu số là ông ca chặt tăng ông ca tèn tăng chẳng mà in your sầm nua nó khăn ông đâm bòn mồi than rồi bọt lố tam đã lục chạm nu ta miên ca bậc ca hay đại rực thế đại ni dê âm pi ca cài prai chi vật phi bồ nâu rồi bọc chi chun rồi tha bị ruột thầm đá tới chỉ hạ co chỉ đào nừng cái này dây ca ấp rôm nó cũng biến hay là biếp rôm cái này biếp sumu và phim do chậm nhanh chẳng mấy cái miền này dây ấp rôm riêng sâu và chung năng miền chung cò sang kia tịch tiền xoài tịch tiền ở năng miền này thôi cả chùm ran mình chùm ran giang na giang na miền liền miền sâu do you know sumnua tha ta ka prachum nu ke prachum nyak nyop pa na dae khnyom mon cham tha kamnat khae kamnat ngai dae pa na khoeng prachum nu nyak ba lok song prachum dae o mien kamnat kala khae ma dong sangkom song hay chúng công càng nâng cứ mật bàn cầm mặt là phần này ngay phần nó ngay đã được mật đôi nòng công được sáng cứ miên cầm mặt ngày bình bó khẹt đáy chung thừa bỏ sọt nắng tiền toàn chẳng mà ngày càng nó ăn miên đặng ngày thời gian này thì nó phần này ngay mà đón của nó ngay mà đón à được phần đấy phải chung đạo sao thì
đọc sớm càng nghe thôi cả lòng mà hãy sao miền chúng nói khoác hát khăng soi thằng na chung chừng and who would sum nua ta nẹt ná chiên nẹt à thấp ở đây nước non ong bắt chung từng ón nu bạn này thà chiên nẹt này gì bạn nông ca này gì đấy cứ bờ nông phố mưa mê phố mưa ấy nông cầm mê cầm mà khom mê khom ai nông bắt chung nó nói dân sầm đau vô nông không. Bây giờ mình thấy thầy ông ca cầm mặt ơi là nà tàu của chúng là nâng thơ lô. Xùm nùa ta lúc chăm đại rực tế rứ có lúc đăng đại rực tế thà ta chăm buộc mà nụ đại thừa ca khăn ông robot môn đôi chia thà nhà thò mù than ở tram cọ còi pi khai mê sa ngày tì đập pi mê sa cho nằm bom rồi chật giật pram móc ta ta nè rica chả nó giang mạch đài mà rica chả nó khá lâu lâu là lâu muối là còn này cho nó thơ cha vượt đang thò mờ ngày thời thì hiền luôn thì đau nắng nẹt để qua chỗ bác lo buộc lo riêng thì mùi cái này ai miền đâu khơi khá có ăn khơi khá có bắt ăn khơi mà đào sâu bình số bao con đã làm nâng sâu thì là chèn nhìn cánh bay cái này sâm nô thà ta cái bàn bẩm bài của kê thế rồi kê sốc chất bài chạy từ đầu lại sinh được luôn kê mà về lưng xua bằng ôn thà bắn từ nấy bắn nốt thà đấy sau tam phu má từ nấy từ nôi anh khơi bắn hốt ở khơi cơ sốc nắng nẹt là chết sống rồi muối này một su này anh nghĩ thì về tàu riêng ở Paris bảy trăm năm tàu khơi nhập ôn bóng ở đâu này nó ăn khơi su đó thằng tàu tam phụ mà tàu khèn buông từ ai lột ra lâu ăn khơi đằng mấy cái đằng mình đằng đấy mình khẩn tham mình khơi. Sumnu chong cry nơ tin botni. Nơ kanong chen lo pil nu nung rahon mật pil ni ta lo ban lu. Bor miên away bun time. Umpi bang ha way da kat lang chen po rotaka. Samai mundal bat kloon kanong samai kwai kahom ta lo ban dung ban lu way da day. Nông ca đăng lữ đối chỉ một nô rọt liên chăng nông sọc mẹ thằng mũi vì lư chăng mấy nhóm cờ lư tam kê chăng bộ kình dây bình đấy tam lư đại kình dây bình đấy mẹ tam đòi vô ca bình đi bình nô đi dây to nghe mà bình sọc mẹ cờ lư đôi chả kê chăng và miền hướng ấy lư chiêng kê đi và bậc luôn cả là cha hỏi mình đã bàn xong mưa ngày trán, ai sọc việc soi phong, ai mùi chết, cha hỏi chấm miên côn chay, bàn ai rồi vô đàn xong mưa cái nào, không để chịu phiền nông cua ra,
Hãy dương nạc cành sơ phong. Đơn xóm bương chấn, xóm bạp, cành đạc trần. Quân xã xây hay xóm xã xây phía chân rắm hay chlai tọp tên đơn xâm nua. Đại xua đời phía kỳ hay xóm xua chlai tọp tên đơn xâm nua. Cầm rất đề xua bàn hơi đâm bây bằng cao ơn bì vỉ lía. Cảnh lô nằm nào ca xa nằm nào ca đập xa khai cam bằng lúc bàn chọc ngày ní ai nhận vừa tập lọc để chụp. ប្រពន្ធកូនវិញនឹងបើលោកចេះតែប្រើពេលវេលានិយាយនៅអ្វីដែលមិនចាំបាច់នោះវានឹងអាចធ្វើឲ្យពេលវេលាវែងអាចអូសដល់ទៅស្អែកចិត្តអាចជាការប៉ះពាល់នៅជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់លោកជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់លោកដែរអញ្ចឹងខិតខំខ្ញុំអរំដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរដែលសួរខ្ញុំជួយលោកដំណឹងប្រាប់បញ្ញាបន្តការតាំងសំណួរ Mr. New. ឯកសារឬក៏មានទស្សនាវដ្តីអីគេប្រើដើម្បីអប់រំប្រជាជនឬក៏ផ្សព្វផ្សាយអំពីសិលធម៌រស់នៅជីវិតរបស់បរិវត្តនោះដែរឬទេឯកសារមានសូមជម្រាបដល់ខ្លីសំណួរតើលោកចាំទេឯកសារនោះមានប្រភេទអ្វីខ្លះ Nước mình toàn khơi nhé, bộ ai cái sai trơn. Ai khan kết dụ. If I say to you... Xâm nụ, bà khuyên prap chú mục ai cái sai nâng cư kì hào tha tất sản áo đầy tung bạc đều vọt. Ta kì pra ai cái sai nâng đại rực tế nâng khu nông vẹ riêng sốt nộ. Tông phát được quán Vì sâu đã không bắt chùm riêng Ai cứ xa xùm hẹp Vì dì chốn đây Mình dì chốn lấy vần là chênh cho ai cứ xa đây Mình Đừng mấy đứa nhầm click lên ngay សំណួរមួយចុងក្រោយតកតងទៅនឹងបញ្ហានេះគឺតកតងនឹងការប្រជុំនិងការរៀនសូត្រនេះតាមអ្វីដែលលោកដឹងមកនៅក្នុងសម័យកាលនោះតើគេឲ្យប្រជាជនសរសេរប្រវត្តិរូបផ្ទាល់ខ្លួនទេ ប្រជាជនទូទៅខ្ញុំដឹងមិនដល់ទេប៉ុន្តែអ្នកធ្វើការមានធ្វើប្រវត្តិរូប Were you? Sumnuo ta ke ao lok thue pawat rup dai rut te? Khnyom man khoeng ao thue pawat rup ai veng chai te. Man khoeng ao thue te. ពកេសកលច្រើនគ្នាហើយបើក្មេងៗជិះចូលហ្នឹងគេធ្វើហើយយើងចាស់អ្នកសុកស្គាល់មកយូរហើយសំណួរតើអ្វីដែលលោកសង្កេតតើលោកដឹងពីមូលហេតុនៃការស្នើការសុំឲ្យប្រជាជនធ្វើប្រវត្តិរូបនោះដែរឬទេ
mua là hai chiếc lâu ca khi mà bán đăng đi xâm nùa thật ta cầu tì bộ vật tử rụng nâng kì riêng chăm rối ta kì bị chun tờ khả nạ đài bán đăng đà khả nạ thì khả nạ đấy để chăm bị chạy hàng đơn thở ôi cho ông ca chun tờ ông ca sắp riêng nhà xâm ọc khốn để lần này khi nhóm xâm tờ lọc tờ rộp chí vứt rồi bỏ lúc hơi nâng ca lạc bắt đồ tì cần lãnh hơi lộn dây thà nẹ khung nẹ sọc ba nợ thân nạc sọc nâng cư ôi lúc nâu thư ca chơi mùi một tì bẹt mùi ta lúc nâu nâng khơi như thế thật ta nè đàn nữ khôn thân nạc khung thân nạc sọc đã bạp ở lúc tôi thua ca nữ tì bẹt nó ta miễn chú mô hồ vầy khá là thôi cha cha ơi sạp ở khung có sạp thầy sốc cơ sạp nông sừng kềm sạp ấy là thân nặng bạch thiên nó sạp just come sầm nua ấy lâu tới lọp một thân nặng sốc bình đòn ta lúc nào chạm đại được thế nên na đại thất nó không cần nặng sốc nó không nông chăn nằm mà còn phong mưa rơi chết sập rầm nó về đại lục nơi thì nụ chú một kết chú một trái bên là sạp ai hay trái bên đâu là nó chết mà rồi ấy dụ nó kết bên đâu là nó bay sắp lư bên là sạp ai hay mấy có sạp để sạp bằng mở thùm một nhiều mong năng này when you say xâm nô nô bê đà lộng nì dây thạc kết ta chú mô priếp kết nâng mèn rực tế please go ahead I was just wanting to but some lok chuen chlai khom chong ai lok bom phleu da lok tha kit nung keu chmuoh peing bos kot priep kit da ru te priep kit thank you sa prinya som okun ta samachik nei krom kruosa tamok nơi khôn ông miền đại nam mà nè nơi khôn ông khôn đại cam ca sọc nơi khôn ông sọc bỏ lụt thế mà miền phôn là mốc thơ khung bằng là sạp ai sắp ai ăn bên đâu đi để thơ cá nè thank you sắp đi nhà xâm ọc khốn ta lúc nơi chăm rửa tế ta đâm bọn na và tram cọ sọc tram cọ nơi khôn ông đồng bọn ở vầy đài
nấu khăn làm bánh đập bay and xâm đùa ta miên cân nặng cảm thấy cả nơi khăn ông tâm bón nâng đài được thế cân nặng cảm ca giang mấy son xua với chuyện bằng tuyến sắp thì nhà bạn khiêm xua làng quỳnh lô bàn như vậy vì khang đám tha miên cân nặng cảm thấy đại tự tu bổn tục nơi thân nạ sọc nơi hơi cân nạ kamatika nơi thân nạ khung hơi khiêm su lục tha tá đâm bón miên cân nạ kamatika bỏ kê đại tự tê cân nạ kamka đâm bón miên and sầm nua lúc ban chia lời cà phim sơn mình thà tầm mốc thợ lọp thưa chia lê kha nơi phù phịa nơi đầy ta mà vậy đã lục đằng nốt ta mà nốt đàn mọc vì cân nạ đầm bón trâu rì ca ta oi ta mốc rư ko thư ca nư krom ta mốc đại rư tế thả đăng thả lấy ca đồng bón nâng mình đăng dịp lâu ca cho bà lọa đây khả nà lư to to mà đây mình đăng bị cô làm chi mà đây càng lư mà đăng dị dàng mấy chứ mình bán đăng bao đây và nà càng khóm chơi nông nên mình dễ đâu đăng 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 bị trong mà đây mình đăng bị quân là gì? Very well. Sắp đi nhà mà Eloni, nhưng nâng từ lọp từ này về âm pi, chi vật ở bờ lục, đại dương bàn bị phía xa, gian đám nó biểu đại lục tàu hay bàn thư ca rồi còn nâng tì bèn mùi. Ta lúc nằm tì bè nâng ở dạy bè bà nà đá. Hỏi cái ai lúc thừa quay nâng gọi là anh mà tì bè nô. Tôi nói là dạ cao rồi ngay đây, mình vô bà mà đây. Dạng cho ra rồi chết và nâng, mình bảo là rồi khai, rồi cho nàng thế. Dạ cao khai. Toàn bàn thư ấy cho bà lọ bộ khiêm chư xa phí nhà mình to bì lục chanh bì mình tì bẹt nó tớ ta lục tớ gọi lại nà thiệt tớ nấu chết tớ mộc did sum nu ta ta mok oi lok ta nau chit kwat nung dai ru te how oi ta nau chit sum nu ta kwat how oi lok ta nau chit kwat nung how dai robiep na khi mọc bạp tốt rồi có lúc tôi chụp cót cót bạp đợi tốt bạn xông phân dụng khiêm phong bạp trâu bạc thiên cả nạ càng cả khai một xông xông bạp bạc nhầm bạn bạc thiên đang xa bài hơi đang chật buồn lắm Is this
xâm nụ ta sau nâng chia lê kha đâm bọn đọc bay nâng rứa chia bật thiên nâng hai bần là xa សំណួរតើលោកភ្ញាក់ផ្អើលទេដែលតមៈដែលតមកហៅឲ្យលោកទៅនៅចិត្តគាត់នោះតើលោកមានការភ្ញាក់ផ្អើលឬក៏អារម្មណ៍ដូចម្ដេច ហៅទៅហៅទៅហ្នឹងក៏ដល់ម្ដងក៏ប្រាប់ថាឲ្យពួកហ្នឹងមកជួយកាន់លុយជួយខ្ញុំថាមកយកខ្ញុំ bà ơi thế ấy, ấy mình thâu khai với khai phốt ạ à hương lui nè khai bắt khai băng khai ấy nè thế mình thật thưa ấy nè mình đi chuyển đây có cần phải bắn năng bắn năng ạc bàn can an thơ đấy nè xong rồi dạ tiền và ạc dài lưới ở chọc năng đầu and xâm nùa ta lúc bàn tàu chuộp thầm mốc chuộp nơi cần lại nà chuộp nơi chết của phong của tuốt lãnh cận nó lãnh vọt chạm với vọt là rốn bài sân của tuốt nữa. Xâm nùa ta cả lại nút khót miên mần ti rư có chếp tế hợp bọc khót. Cả lại những bị đám về cả lại bật tiê. Cả nâu nắng đầy, đầy bật tiê nó rồi mê chả rán. Còn ôi kì chụp xa minh xa ấy hết đám đám chê. Đám chê. Ôi bộ tự hiền bộ ấy để chui đám chê pinh thế năng. Cái này như thế này ấy, các bạn mà tức. Mình còn nấu cái đám mà đi, cái này, cái này. Cái này hiện luôn nó đó. Cái đám mà. Just so we. Xâm nùa đâm bay ở khiêm dù chức bác hàm phí bê lùi lìa nơi cả nốt. Ta hờ rưu nâng cát lăng nơi khăn ông chân nằm ở bọn phụ mô rơi chất sắp rắm hờ rưu. Ta lúc nơi chạm tế nơi khăn ông khai nà. Và hai việc khu chất pram mà đã chất vào mùi ai. Hãy có chung chất pram. Now you... Sa prit nhà, ai lớn ấy, lúc... Lúc mình bán can lùi nụ tê, đôi đã lúc bán bằng chạy. Ta... cái ao thưa ca nghe vậy nó cần lại cặp bông cần tuột nè ấp ban thưa ca nghe ấy chứ cả na miền bò bò tôi chờ theo cái chui rọp chui mưa cái cào theo hai phụ phụ thì hiền mà cặp đây đam chế nhưng cô chọn cô ấy gần thời sinh nhật chọn vào gì nữa toàn bàn thưa ấy xong vòng về. Sa prit nhà ta tâm mộc nâu còn lại nâng thế đà nâu pê đà lục thua ca riêng chom rô bọc tụi ta nâng nâng cục của tuốt tâm mộc nâu chứ mùi nâng đà được thế. I'm sorry if you could repeat that. Bà xong phê tốt xong lục chả lời mà đón tiết pro microphone ọt bàn bạc ọt lư. Xong ọt tốt nhóm ọt bàn mưa phương. Tâm mốc nâu chết khuya nâng này.
nông ti chọc cho mỗi cửa nâng. Did you sum nua ta lok ban khoeng me dak nom rư ko kamapibal thana khpuh na phseing tiet krau pi tamok te neu kampong bantuot ne khoeng men khoeng khang ban khang srok ai sœu chuok khang kong pol ai men trâu ho hai. Do you know what? Sum nu ta lok dang te het ay ban che puok kwat ning mok kampong kontuot. Po ka ngie te mok keu khang khang sbong phnom peing ta kwat ka ngie khang krao khang phum phia men khang krong de. Vì thế khi mình nấu chết krong và chọc trên kriêm ấy, mình nấu chết krong xuống kẻ tôn rưỡng khi mình phân năng đi. Did anyone xâm nùa ta miên nẹ na mọc vì phân nông bính tư còn lại cầm phong con tuột nâng đại rực tế cư chia cầm áp bà thân nạc phù phim chong xua lộp thị rương nâng. Miền tàu tàu trở nên nâng nai dây nà đấy bực nhóm tùm bia cha thì khá bán ông tâm sọ mì ổn á sọ là khăn ông lục xong nâng trở nên ai đâu mà mì khá mẹ của họ nâng mình tâm sọ mục ổn rì và khinh tàu hô hai trở nên xâm nua ta Pol Pot nơi không chấm nòng nẹt đầy tàu nó đầy rồi thế đối với mình khơi nhé, bởi khơi khơi tàu là kéo và phải phần năng tàu là kéo bởi khơi nơi là cả phải phần năng tàu là kéo khơi khơi tàu mà phê đấy là bàn thôi bàn nó hồ hai vô để chuộng phê bay cho tiện đầu. What was the sum nua ta kan lai da lok ban khoeng pol pot tu chuop ta mok nu ta kaeu nu chuop nu kan lai na bat kan lai tiah ta mok nu ma ta mok nu ta kaeu nu mien tiah sat ka nu mun dang ni mo vi na ni mo chol chieng chol mo taich hai ko baik ta tiet au. Xâm nùa ta lúc ta anh ta nâu tẹt tầm mọc tế nâu khai tờ cáo rứ co lúc tâu có lại nâng nhật nhọp đại tế. Nhâm nâu chết nâng. Nhâm nâu chết tẹt tầm mọc nâng. Thank you. Sa phía nhà xâm ọc khốn. Ta lúc nếu chưa mua tầm mọc hoặc dạ pil panna đá nếu có lại nâng nếu mình chú panna đi đã cầm nón chú bạc lo chỉ chương lý mình bán chú bán được gần và hai bộ mình bán con tra cả số chênh về năng một kiện. Xung nụ ta lục tơ na bận tòa pi lục trả chênh pi đầm bón đại lục thuê ca cho mùi thầm mọc tơ nụ. Còn ôi tơ nâu khang biên nít à biên nít đánh chun nên lốt đô đấy cả đánh chun này văn chênh tật cà rào
vẫn đã so tháp tiền lịch phùng phía này đầy Thank you. Vì chỉ cả trong ba trong phố và tệ trẻ đất thân ca bằng trẻ ở bàn chữ ba tha su ông pi nẹ na nơi bê xạ xây này dưới ông pi tu sản nạ kịch nơi không tiết hạt bao tạc cọc tạc tạc mộc phụ vua tha chưa bây xa bà đáng đập mình đứng thế tha nẹ na tên lên tạc mộc nơi tiết hạt nơi tạc cài ưu nụ để khi nét xông ở bình trẻ ở bàn chữ ba tha ta nẹ để tư tạc cài tư tiết hạt mộc nơi chưa nẹ na. Thank you Judge Laverne. សាប្រាជ្ញាសូមអរគុណលោកចៅក្រមល្វែងហើយសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានសួរទៅសាក់សីលោកខៀវនៅតើលោកស្ដាប់ចៅក្រមល្វែងនោះគាត់ថាគាត់មិនដឹងថាអ្នកទៅផ្ទះតាមកនៅតកែវនឹងអ្នកណាទេសូមលោកបញ្ជាក់ឈ្មោះអ្នកដែលទៅនោះផងបាទ. Để tôi chụp một lên nào tôi kéo nó cứ lúc phần phần. Thank you. Sao phía nhà xâm ọc khôn lúc xạ xây. Xạ xây. Vậy là này đọc phía xâm lùm ôm xâm rạ hơi. Ông dùm bè bạc cả xâm rạ một phần này tì. Nhập phía phía này tôi tới hồ đồng mong nông mùi hoặc đồng tí xâm chơi chỗ với nhà mình mà to cái chấm đoàn ca xâm lạc ca. Một rây đoàn ba tà lạc ca xâm lùm rùa đoàn cả lại xâm rạ. Ông rung đó xã xây nơi bất tục rung chăm mẹ xã xây thân hồi anh chơi quát một cái lãnh nó sẽ thấy cầm được nông bất tục xã mạng này vĩnh nơi vì liên mong đọc mũi khoát đọc như tì xong rãi chồng.